Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apolisi ali ngazi mu mzinda wa Lilongwe madzulo ano anjati oyimba odziwika bwino Dan Lu pomuganizira mlandu omenya ogwira ntchito ku Waterboard, yemwe akuti amafuna kutseka madzi ku nyumba yawo ku Area 49. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi Maria Kumwenda watsimikiza za nkhaniyi koma wati sangalankhulepo kaye zambiri za nkhaniyi panopa. Pakanali panopa pamasamba anchezo pakuyenda nkhani yomweyi pomwe anthu akuyika maganizo awo ndi makomenti osiyanasiyana.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.